minn að þú vilt fá það sæti. Herra, ég góður í bíli, ég alveg takk sæti hérna. Þú lætur bara vita það, vilt illa þig. Lauma sem takk alveg. Reyndir að koma eitt bara akkurat núna fyrir 5 sekundum sko, annað En það staðan 1-1 sem þátt Oh! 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 Oh!
fínasti kross. Ah! Þetta var alveg drullu vott. Þetta var annar úr leyslu núna. Fulli í alla bósta! Þetta var akkurat í